huta. Bito Brela o Corebe que o Famalmalo atu i hegahi Tawhatapu au whake atu mei homore te o Lau fitu poine ni mawha e mamalo e lau maari hou eiki Malo e rei e tonga toa E malo mua e tau au isia Hu aha sāpate Mohu tāpu aki mo kres ia koe ni Koe whamafola koe ia o e pompungini Lei he whaelotu kirikari Te mo siasi o tonga hane ko ia le whahoko atu e meri e lau Ko e pokalama malanga mo lete o e au kai whawhanua O mahina ko au kosi e tau wā whawua Pokalama whako e ni whatu utu uia Mei he te pire e kau takilotu e whanua I he malumalu ko ia e potunga au e ngahi ngau e whanatu whanua Pe ko e tau mua e pokalama ni ko hono hufia e whanua Ko whahoko e ngai pokalama au kai Ko e wakai ko ia ki he ngahi Fiema ua e whanua Ko e ngai whaingata A ne tau hao whaki A ne tau hao mo ui nei mei ai Bea mo mea i pe Upotonga i pe ngai whaingata A tau whi mo e taimin Uke i tonga ni pe a e COVID ki taha hiwa Ko e flu ko e ni kuto ki he whanua Uke ia i pe a e whaingata Ko ia e whaito kona tapu Ko e Hufia e tonga wha ekonomika e whanua Mo e maanga mo ui kakai e whanua Ko tau whainga maarie Ki he langa whakalakalaka katoa E ngahi ngā ue ko ia whai hono lotua Pea befo ki a hono hufia he ngahi taini o au kai whanua E ngahi kaweinga whanua pe O whahoko hono hufia I he ngahi pokalama koe Le whamaa foki e au kai I he taimi lima he fiafi a neafi Le whahoko ia he tawai presidente ko ia e sesi Ko whaiwhekau tokata tuipurotu lo fitu katoanga Pea ko hono vete ko ia o e au kai whawhanua he ahoni E whahoko ia e whaiwhekau tokata wheko e mafi Ka ko e paresteni malolo pe ia o e sesi Kau hausia foki ha aho Whafu ofa he ahoni A e langi menei e natula pe alomarie Pe a lave maa whana mai a e huelo whamateri e la a Pe a ku whaivia i ki tau tol Ke tau lava ki tau ngai sayone Ke tau ngai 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 keresi Ke ngai e amanaki wau taklere atu pe A e programa whamawhola atu pe rini ki toa katoa O tau kau whataha I he ngaru ea Pe ki ngata pe I heni he o whani te E pe whoka tau kāinga me ngai whanua tau ngai api Pe tokolahi a ngai pe whoki E kau whanongo mai E he ngai whanua ko ia ko preanga Ko e tau pokalamani O whamawhola atu he tau re te o Pe whoki e tau pesi ko ia I he Facebooka Broadcom FM Broadcasting Ai ka pau kai ke mau ai Facebooka e lawa pe ke tau kau whataha he re te o Ko ka pau ke whie mamata tonu mai ki he pokalama Ta koe Facebooka au tonu ke kene amai ai Pesi pe ko ia tau re te o Broadcom FM Broadcasting E lawa re ke tau kau whataha E tau whulongo aki ai I he whamawhola ko ia O e pompongini Ta koe whakatutu ia o e tau ngā ue Nei he ngahi poeanga ki mua I hono whahoko O e pokalama koe ni Pea ku Tau morini umai pe A e ngahi whetong tuunga Ki he matataki e ngā ue poeanga Pea mo e haue ki minista o e aho Mo hono whauriwaki A e ni ihi unau whaitutuun hea
ke heia me ngai fuga maka ko e hewa ki he himi ko e folofola pe mo balanga e fa hoko pe ia he tonga taha malanga o e aho ka ko e president marolo e sesi fa te ka o to ta feke mafi o ka ana e fatongia mafatungi tuki o e pongpongini. Ko e whakawhetai i he au kai a tonga, i he walu i mahina. Tau kamatake, tau hiwa he himi, ko e onongi au ni mango fulu mātolu, ko e mita lau hongo fulu mo e tahataha. Ono, nima, tolu, mita lau hongo fulu mo e tahataha. Ono, nima, tolu o e himi. O tua, ko e mautamai, nā ke ngauhia mamani. E uwhetu u moe la a, u palani te moe mahina. O ku mau si huwhe kina, ho mau kai ngai tahina. Ono nge au ni mango fulu mātolu himi, me ta lau hongo fulu moe tahata. Ka mata hiwa moe lotu e pongpongini. O tua ko e mau tamai, nā ke ngauhia mamani. E uwhetu u moe la a, u palani te moe mahina. O ku mau si huwhe kina, ho mau kai ngai tahina. Koho mau poto koe ware i he ao o e awhiona. Koe mau toa e foipe o ka tuunuku mai ai mate. O ku mau si huwhe kina ho mau kai ngai tahina. Ka mau to whanga ha mō fia, hape au kula lome kina. Ko e potu mohu whiri ia, o i kai hato ka ngai kina. O ku mau si huwhe kina, ho mau kai ngai tahina. Koe eiki koe oe wawa, pure tau potu koe a wha. Te mau toi tangi nai ki whē, koe wheha ofa e toi awhi. O ku mau si i huwhe kina, aho mau kai ngai tahina.
ke mo me ahifo ke tau puno o lotu. E o tua mafi lahi. Ka koe mau tamai. Anga le rei ange whau ai a Fiona. A koe arifa moe o me ka. Koe kamata anga, mo hiku anga, o mea kotoa pe. Koe hau ta e liua. He koe o tua ta e tupu. Koe tamai ta e ngata. Ka koe pirinisi o e merino. Whakamana wahe ho whakamalo ia. Whakaofo ange whau ho ngahi whaunga. He ui kai ha mea e puri me ho fofonga. Pea ui kai ha mea e whainga taa ki ho whina ngalo. O ku mau punou he pongi pongini. Ke vete atu e mau ngahi anga hala. I he e mau ilo me ho o folfola. Ko e mau lotu ka aku kei fonu anga hala ia e mau mo ui. Oku i kai ongona ia e he a Fiona. Ko ia aku mau punou o vete atu e mau ngahi anga hala. Ai ngahi anga hala i ho mau loto. Ai oku tala e he tohi. Oku fungani he palaku ange whau. He ku hau mei ho mau loto. Ai mahalo kovi. Ai manu. Ai malua loi moi sio kita. Vete atu e o tua e ngahi anghara. Ihe e mau rea. Oku mau manako ke tou lea ake ngahi lea palaku. Mau e mau fia he tala noa i e kovi aho mau kau ngā api. Koe te atu e o tua mo he ngahi anghala he mau ngahi ngāue. He kua mau whai e ngahi ngāue na i kai totonu ke mau whai. Pea kui kai te mau whai e ngahi ngāue, aina e totonu ke mau whai. Koho mau tala, ofa ki he kau whai ngata ia. Tokoni ki he kauri e kina. Kaku mau ofa pe mau tolu ki he kakai ku mau e nau mea. Aku mau tokoni pe ki he kakai ku nau whai ngā maari e pe. Ke hoko pe mua e o tua. Ai tata na e hua i he funga kolosi kāre ware. Fufulu ai e mau ngā ianga halani. Ma hina pe mau tāu ai. Ke lau koe whānau ai a Fiona. Malo mu aho o whā e o tua. Malo ho o tokoni moho o anga lilei. Oku kei fonga ola pe a tonga. Oku kei tonga pe a tonga. Koe uhi pe ia, koe ofa moe tau ai a Fiona. Maloho kei whai tāpu aklelei ho mautui. Tāmu ko tupou o no moe tahine kui ni. Nana spau. Whare o haa mohe o fo whakawhetai e ofa moe tauhi. Tālu mei tuai moho o toko nii ai whare o tupou. Oku mau kei pore ai o au ki he ahon. Whawhenai he whai tāpu aklelei pe tampiri ni skalauni. Ma, sinai tā kala mohona whare. Hou eiki o e whonua whakawhetai ofa pe māloho o tauhi. Māloho o whai tāpu aklelei pe ai eik pare mia o tonga. Waka meiriku Fiona mohona whare. Whawhetai e whai tāpu aklelei pe o eik no pere. Fotu kai mai family. Whawhetai e whai tāpu aklelei eik minista.
17 mo mau kau whata nau he pongi fu o koen e o tua mau hapai o tuku atu pe ki Awhiona tokoni pe tapu e kina heu minister maloho tapu akle rei pe a si kau CEO e ngahi potu ngau e pure anga whare are au tonga ku mau te kaki o tuku atu pe ki Awhiona whakawhetai ofa pe maloho tauhi maloho whai tapu akle rei pe se mau tangatai Palestini o whai a tui pulot lo fitu katoanga ti ola na moho na whare whakamonu ia pe meilangi whai tapu e kina o whai e tataki whawhetai he whai tapu akle rei pe o sosiwa tangatai skeitai lahi ka koe whai whakau pure riu mei whanga kai o maasio na whabi maloho tapu akle rei pe Moses to iata pe mo mafatuki o fatongia o fai a sosifa kai ma naftalai si kau tangatai 5 kau ke ui pe fili ko mau kau nga piriki mi kolomuan o tua ku mau whakamalo atu he tapu akle rei pe si kau tangatai 5 kau pure mo na ngahi vai fonua oe ki funga wakani tapu ake pot ko toa ku movete ai ki funga wakani langa pe whakake ake ai ho ngahi rere maloho tapu akle rei e o tua ai si kau ngau e ki whare mahaki eik minister mo kau ngau e o e whare mahaki koe na e kau whaingata ia he mohe ngau e mamahi eiki tapu ake o whakamonu ia whakatou katea e aki nau tolu o kukere ni maaki ho o whakamo ui mo ki nau tolu ku whaike ai e o wha mo e tokoni aloho tapu akle lei komisiona prisone kai masi kau ngau e ku iai kai mai mau whanau hopo ate mo ui he ngau e ai angahala ke whai mei langi ho nau tapu ake o whakamonu ia o tua ku mau hangatu ki he Awhiona ai au kai ku mau feia mei ane fia fina kuke os Awhio i pe ho mau wai ai au kai whaka amu kai ai au kai whakat mo i whakasio pe o i taimi o tua ku mau kore ho lau mare maon on no fo ia a tonga pe mo au kai ku mau feia ke mau vete e mau ngahi angahala ke mau feia hono tuku pā i he mau ngahi mo ueni ke whakawete atu e ngahi kovi mo e ngahi kino haa o ku mau mo ua ngofua pe a whea ai ho mau ngahi loto whare e whaingata ko mau talae mo e kaweinga ku o tuku mei ane afi ke mau kei huwhe kina e ngāwe nā ke hunuki he lau maari o i uluaki whaa aha o sewaniti ko tupou uluaki ke whakafoki atu a tonga ki he Awhiona eiki tokoni mai ke mau puke mau e matai koloa koia he koe mea peia e taha e malawai koe mea peia e taha e malawai e ngahi mea koe o ku mau mo ua ngofua ki ai tua ku mau te kake o tuku atu ki he Awhiona hoko mai ho lau maare maa oni ai pure anga mo e siasi tokoni mai ke waka au ai e lau maare o e Awhiona au kaiku mau feian he ko ia pe ia e lava mata ofi ai COVID i taha hiwa mbea mohono nunu a COVID ai whai to kona tapu pea mo ene ue sia ho mau ngahi loto whare tokoni mai e o tua tokon mai ke au kaiku mau wiku nani ke mau hoko atu ai whanonga he ola merie o ho o keresi ku whai aki ho mau whakakoloa ai koloa folfola ku ke teu mau tolu he pongpongin tongi ki ho mau ngahi loto hoko koe ka pasa mo e tu hulu ki he e mau whanonga tari eiki e mau lotu whai mei langi ho mau tāpu aki whakamonu ia ngā oe anga oe pongpongini koe lotu ia mo e whakawhetai
ia sisu kalaisi pe koho alo ka koho mau whakamu ui. Koe tohi lau koe urak le sone ngā anga o e pongpongini. Hahe tohi e profita ko Siona. Siona, koe hono tolu o e wahe. Ka tak te ulau ko tope a wes e hongo fulu o e wahe hono tolu. Siona, wahe tolu, wes uluaki ki he hongo fulu. Siona wahe tolu, wes uluaki ki he hongo fulu. Pehe hono whakarea. Pea lai toi hoko mai ai fol a sihowa ki a Siona ko hono riu ngā ua o pehe. Tu hake pea ke alu ki Ninive ai kolo lahi ko ia pea ke malanga aki iai ai lea te uwhekau ki a te koe. Koe ne tu hake ai a Siona pene alu ki Ninive o hange koe fol mai a sihowa. Pea ko Ninive ko e fu kolo lahi au pitoia o fe unga mo e whanonga i he aho e tolu. Mana e kamata hua Siona ki he kolo i he whanonga o e aho e taha. Mo ne kalanga o pehe. O kutoe ai aho e whango fulu pea e whaka auha a Ninive. Koia, nai tuia ia kakai o Ninive ki he otua pea whanongo nongoa au kai mo nau ai taua ngaa. O whai mei he kakai mā olu ngā o au kia te ia na i hisi i hifotaha ia te kinau tolu. He nai omi hono tala hono whakaha ki he tui o Ninive. Pea ne tūha ke ia mei hono nofo a ngā o ne to'o hono kofu tōtolo wha. Mo ne kofu aki e ia ai taua ngaa. Pea nofo ki lalo i he efu. Nā ne whikau ke whanongo mo whakaha i Ninive, kua whono ai tu i mo ene hou e ki ope he, oua nā kamata mea e ha taha pe ha manu, e tauhi pe e ha whanga manu, oua nā nau kai pe te nau inu Hawaii. Kai tuku ke kofu aki ai taua ngā e tangata pea moe manu, pea tangi whakamana wahe ki he otua io, ke ta whoki taktaha kotoa pe mei hono hala kovi, pea mei he whakamalohi oku iho nauli ni ma, ko hai oku ilo. Naa eri liu pea whakatomala ai otua, mo ne whakatawhoki atu ai kaka hono houhau, ko uhi ke oa nā tau auha. Panai au fio e he otua ki he nau ngāwe, ko nau ta whoki me ho nau hala kovi. Pea na e liu ai otua me he kovi, aia nā ne pehe te ne whakahoko ki a te ki nau tolu, pea na e ikai te ne whai ia.
kata ke tau ngata me ai.
Abia marono fai. Koe he lau koe ua re soni ngā ngawe. Koe pongpongini ku hahe uruak tohi a sione. Uruak sione pe kua hano uruak e wahe. Te urau pe hono walu hiwa moe hongo fulu o e vesi. Uruak sione wahe uruaki vesi walu hiwa moe hongo fulu. Ai aku pehe hono whakarea. Ka pau te tau pehe o ku ikai ha tau wangahala. O ku tau kāka i aki tau tolu. Pea ku ikai a te tau tolu ai mo oni. Ka pau te tau vete e tau ngahi angahala. Mo oni mo anga tonu ia ke whaka more molea e tau ngahi angahala. Mo whaka maa aki tau tolu. Me he tae maa oni kotoa pe. Ka pau te tau pehe, nai kai te tau wanghala, o tau lohia ki ia, pea kui kai nofo ia a ki tau tolu, e he ene folofola. Ka take tau toe hiwa, koe mita ngofua, ua nge au hiwa ngofulu ma ono himi, ua hiwa ono mita ngofua, ua hiwa ono himi, koe mita ngofua, ua nge au hiwa ngofulu ma ono. Oku mau unu maini ki ho whare eiki, o wheinga pea hori keke a whio mai. Uange au hiwa ngofulu mao no, ke tau toi hiwa. Oku mau unu maini ki ho whare eiki, o wheinga pea hori keke a whio mai. Oku mau unu maini ke whai e mau au kai he sino vai vai, mo tuhi e mau kovi mo loto urini. Eiki, oku mau kore si suki a te koe. Ke mau hao i he mate hange ko Ninive. Oku mau kore o tua to'o ai tau te a. Hange koe fu ofa ne whaikia e seta.
he oku mau amanaki ko e mau mo uini. He au kai neke whai e sisu kalaisi. Konga me he wholwhola maunio nei o tua, whai ai peha ki poupou si o e pongpongini. Mohono whakamahu ingai e aukai kua tau whea, pea mohono wenteange o e aukai kua tau whea. Ha he tohina e lau koe ura kresoni. Siona, kua hono tolu o e wahe, pea moe uraki o e vesi. Siona wahe tolu ves ulaki o pehe hono whakarea. Pea nai toi hoko mai ai wholwhola a sihowa ki a siona ko hono riunga ua. Siona wahe tolu ves ulaki nā ku lau te utoe whakaongo atu. Pea nai toi hoko mai ai wholwhola a sihowa ki a siona ko hono riunga ua. Apa sia ki he otua. Tap ki hono whare mai whakatāpui ma hono huawha. Tap ki hono aho na e wahe i talu me i tuai. Tap ki he ne wholwhola ko e mama mo i tūhulu. Tam ke he nā whiwhio, tam ko tupou ono, mo tahi ne kuini, na naspau, whare o haa mohe o fō. Tam ke he tampirini skalau ni, tupou toa uru kālala sinai tākala, mai ho wiki o whonua. Ta whokia kātoa ki kirikari mo haa matāpure. Ko tapu make, ki he ikpare mea neango kai tene mea hen. Tapuat ki he ia lot fohe. Ia mai whare ignobere. Ke mea ipe koe ko maulere mai mautou mei motu. Koe mautou ki lawe i mautou ria koe ane afi. Whihono eke holo i mautou pe ko haikoa. Toki hao e tahene mei ofisi o tala mai. Ai feito o ku mau kore whakamore more atu tap ke ik minister ngai pun ngai alai mo ho ik minister ne on kai te nau me hen tap ke ngo tang dai ki 5 kau kuna me mai pe me he to kai kolo mo e tawa taina tau kau whakata i he ngau angau e pongpongin tupou ka maalaki. Tapi kita tang dai presteni ma tiola mohona fare so siwa riu mei fanga mo no fare Moses ka mas i kau 5 kau. Ta ko kore ke ufatap ke se to ata mo kai nga ko to tau kau fata. Fa mal mal wat he fatap ka kato e fonua mo lotu
koe hui kai whakakato mua e whatongia o e pongpongini. Koe malanga koe lot whakawhetai o vete ai au kai nā tau wheia maatonga o whakamau mei ane e whiawhi. Kai whakakato pe mua ai whatongia. Hiri e ai malanga pia mo himi whakaosi te tau toi hoko atu ki he tau lotu. Koia malolo le rei pe o tu ke utalatala no atu pe ka ke malolo le rei koe. Osi koe e tau himi tolu kou kore atu lotu. Lotu maatonga. Lotu moho famiri. Lotu maho kolo. Lotu moho siasi. Ko ni penu tau kau I he ni kirikari he pongpongi. Ko kutui ko ko lawe be foki o faka mafola he re ti o mo TV o ma wa ki muri tau lotu ko ko re tu ke tala no atu pe ko osi him tolu tau lotu maatonga. Tau kai ko tonga pe tau lotu man. Pea nai toi hoko mai ai folofola a Sihova ki a Siona ko hono liu ngā ua. Igno bere o wahe foku kawe inga foki ho mou siasi lahi iau. Ko mautore o wahe. Halo pepe ke osi mea ke wahe sia stonga teu tala no atu ke mea I fonga ai sia stonga wahe tala no ki mea ua uluaki wakai ange ki ho tau folofola ko ha mea ku ke whakatoka nga I ai kau ki he otua ko ha mea ku ke whakatoka nga I he folofola o e pongpongini kau ki he otua Uke os ilo I pe koe o tua no tala talu tau tupu ko hano tala noa. Pongpongini, ko tau ki folofola malanga ku pehe. Pea na e toi hoko mai ai folofola a Sihova kia Siona ko hono liunga ua. Ko hame uke ilo ke o tua he folofola ai pongpongini. Kua ha uhinga ai o tua, o whai ai folofola, o mi ai folofola koe ni. Nai hame anai hoko, nai makatu ngai folofola koe ni. Hiri e tau tala noa I he mea koe ia, tau whakaosi ake ki foi koe tungaref koe rewa vai whakaosi, ko hono wharea pe, koe harewa ngā ue ke tau whai. Osi e tau malanga e pongpongini, osi e tau whanongi he folofola e pongpongini, koe harewa ai ngā ue te tau whai. Mea whi maulahi taha he ngāwe, he malanga o ahoni. Mea whi maulahi taha he malanga I oiongong le rei. Ke osi e malanga o kuia I ngāwe ke whai. O kui kai ke osi pepa, si malo kulawa tau oa ki api. O kuia I ngāwe ke whai. Ko tui ko ngai potu ngai pure a ngau. Whai pe ufo tu, o kuia I ngāwe ke whai. Mea ku kore ki ai. Ai whaka osi e malanga e pongpongini. Uluaki. Ko ha meu tau whakatoka ngai ki he otua me he folofola o e pongpongini. Pea nai toi hoko mai ai folofola a Sihova ki a Siona ko hono liunga ua. Ko ha meu tau ilo hen ki he otua. Te meu kai pe tari mai foki a tupou pe ko laki. E mea koe ni. Kau aia te mea koe ko nau tō mai. Mea ne tahu tau ilo ke he otua hai pongpongini. Koe otua o e whainga maari e tu o ua. Koe otua o e whainga maari e tu o ua. Koe woke tau rea, tau whanong. Mā koe rea whakapapalangi. Koe whainga maari e o kutahape. Koe whainga maari e o kutahape otua I gai. Kai ke pehe otua ai. O ua ia. Pea kui kai ko toki o hake pe ai whainga maari tu o ua I he tala noa o Siona I gai.
Koe kau mo ngai tangata o e folofola. Koe kau helo koe talanoa ke he pelu. Ka toa ki nau tolu. Na nau tapewa ko toa pe. Tanoa ka e palahame. Koe tamai a kakai tui. Loi. Ai koe mate foke heiri fia. Nat koe ispire patang. Eke talavou foka sela. Tang e palahame. Ka eke mai talang ko tufe ko tunga ane au. Loi. Keke e palahame. Mosese tamate. Pe hola. Te vita hinga. Pe toi tamate. Kopita whakafisingai e ia si isu. Mo hai fua te tau nofo whakamatalai. Koe tala nofo kien ke kau whai whekau. Koe tau nofo at koen kau whai. Tau mai ana ia whai whekau. Hatahana e whaere i mai. Koe ki whai whekau en whaere i mai. Ikai. Tau nofo ka ni tahan nofo peo. Whakalongo na area mahataha ki hoto aha koe fualoa. Na atau hinga kotoa pe. Whakawhetai. He koe otua au ki tau lotu ki ai. O ki kai koe otua pe o e whainga maarie e taha. Whainga maarie ia e ua. Whainga maarie ia e tolu. Hau me mei hange koe. Sivi e ki waka koe, e ki motua koe a fohe. E ki atu he ki he whai sivi. Whai ka pau e toha a wha. Tarange he motua si. Liha taula. Taula a wha. Whai ka tō maha a wha. Kula, liha taula kula hi ange. Koho taula fu au mei whe. Ange ki motua. He koho a wha fu au kua mei whe. Ka koe tau tala noaia ki he otua. O kui kai koe otua o e whainga maarie pe e taha. Koe otua o e ngahi whainga maarie. Pea koe tau whakawhetai a ngahia. Koe tau toki o mai koe ni mo e ngahi fukote, koe ni ifokia, koe na uat koe nau kau ngā tangata, mo kau ngā ako koe he fuala, pehe mai. Sina e hanga whe ho te unga whai whekau bai. Ki whai hui. Whe ka pau na e toi, na algoa siona pia toi holaia. Whe ka pau na osi koe whakafok maa siona, toi puake atu he futofu a pia toi malanga ki peo toi alu e whae taha. Whe ka pau na e pehe. Me kou tau tala no ai ki he maari e ho tau otua. Tau toi pe mahalo, toi whekau hafu tofu a taha, ke tari mai mei he. He koe mea kou tau tala no ki ai koe otua o e whainga maari e tu o lahi. O kui kai osi ai ofa ai otua ia iha taimi moha taimi. Tau au kai koe nungu tau whai. Tau whainga. Ke toi hoko mai o toi riunga ua, toi riunga tolu mai, ai ofa ai o tua maa tau tolu. Koe whainga maare koe ni hono ua na toi wholawholai o tua kia siona. Hoko ai me ai ua. Ni niwe. Uluaki, tala mai, pea na e tui ai kakai o Ninive. Pea na e tui ai kakai o Ninive. Hoko he fo i rea koe ni. Ai whakaake ake lahi taha ai biggest revival koe whakaake ake lahi taha ne hoko i mamani talu e tu a mamani o au ke a koe ni. Koe whakaake ake lahi taha ia nai hoko i mamani. Koe
koe tolai koe o Ninive. O kulauna e nofo i he ono kilu. Tala mai he folfola. Pea na e tui ai kakai kotoa pe o Ninive. Koe foi ono kilu koia. Tui kotoa. Ok, ai tala noa e tafu kia toi tapu. Fui whakake ake ia, koe whakake ake lahi tahaia e hoko pea na e hoko pea e hoko. Osko e puna kaki. Pea hoko mai rewa ai kau evangelio, kei tosi e mau ki evangelio, ai ke au ke whiwhiu. Koe kau evangelio peheia, koe toko taha kilu wha mano wha afe. Koe kau evangelio. Te nau malanga i maamani he aho koia. Puna mo i kau angelo he fonua he langi. Hoko mai a Mosese mo Ilaisia. Malanga i e ongongo le rei he aho koia. Pea talan mai he tohi e liliu e laui miliona kakai. Kau hanga e whakakeake koe ni o whakarika mai koe e Ninive. O ave tau whakakau ke fu whakakeake lahi koia. Tala noa kia i wholofura. Kau kono whai mo ki whai whiwhiri koe ni. E laki. Ko whakakau ke mea koe ni. Hange ku fuwawe ai tafoki a Ninive. E kono whiwhiri. Hafu ngari fuwawe tafoki a Ninive. Ko no whakakau ke ngā whai me ai ua. Na e tokoni ke riri urewa a Ninive. Ulo aki, koe whai malanga koe a Siona. Malanga koe a Siona. No kai mahino. Whai malanga na sede stape. O kutoe pe a hoi whango fulu pe e whaka auha a Ninive. Foi se destape. Ko tala noa a Ninive. Ko kolomu a whokien o Asiria. Ko Asiria, ko tala noa a kau whau historia, o te kai ha whonuaia e whakaririfu mo furi kiwanu ho na ulunganga o hange ko Ninive. O hange ko kau Asiria. Ho whangai whakatapu. Wa o ke kiri koe tangata, una ungahi nau tolu me ai nau whare. Na nau whau pilamiti. Ka nau ngā ki nau tolu ai ngai whangai whakatapu, ai unu poko, kakai ku mate, whau ake. Hange koe kalu se whai koe tutuki, koe mau he kauloma me matakari koe ni. Koe matakari whakaririfu ho nau ulunganga mo e nau tōonga. Pero kai whahao foi a he hola a Siona. O si ilo i Siona i ulunganga matakari koe ni. Kai whahao foi a he. Ka koe ni ki foi setesi a Siona. Tahape. No, mahino. Pea tui lewa kakai. Mahalo koe mea eku. 17 mahako mea lahi ai kai ke tui mai kakai ke mau malanga ka whai waka. Asiria e lolo amo e tae mahino. Ulaki mea aia. Wawe tui ai kakai ke a Siona. No e malanga pea mahino. Ko hono ua. Koe lotu. Koe whakalasi koe oi lotu. Koe kakai o tolu. Kakai lotu. Kakai lotu o tolu. Ulaki koe kau lotu. Kau lotu tau pepe, kau lotu mo on. Ua kau tae tui, kau tae lotu. Ta whaka koe, lotu mo on. Ta whaki koe, tae lotu. Kai peke whea lotu, kai peke sa ia he lotu, kai kia hane o tua ona.
Pea koe whai tolu, o kui pena to koe kau lotu pe. Ko no whakatohi tapu koe whakalakalasi koe ni, asia he, tohi koe he whakaha, he talanoa koe ki reo tisia, ki sia si reo tisia. Tala e sioni ki he kainga koe i reo tisia. Ko mou tolu, o kui kai ke mou. Ai whakahingoa koe e siona, e sione koe ki reo tisia, koe kau vela, ai koe kau lotu mo onia, kau vela, moe kau whaha e taha, kau momoko. Sai o mea koe aku mahino. Talang e sione ki reo tisia, ko mou tolu, koe tae mahino atu. O koe te mou vela pau kai ke mou momoko, kau mou mawhana pe, koe tae pau. Moi loia ni nive, kau ia he momoko, kau ia he tae lotu, mahino au pito ia. Pako, koe fumea ni au whaka, koe mea pia ku hoko. Koe nea koe tuulu koe alu kilalo ke he tau potu taha, o koe iki toha mea ke toi hoko atu, koe mea pia ku hoko atu koe makape. Na e tari pea ni nive ia ke ia hataha, ke ni alu ato ki wei, na os fiu na tohe fei mo makape hake, ke kia hataha ia. Talunga mo siona ke alu ato talati ki ai, toi foi aho whanoa, koe foi aho whanoa, koe foi whekau koe ia, makape a ninive. Nei wawe ai liriu, ai whakatomala a ninive. He una osi nofo nau tolu he tau potu taha. Koe tuai pe ki foi monu, feunga, foi mei monu tonu, koe ni makape a ninive ki orunga. Nei wawe, ai liriu a Ninive. Mea uloaki na e hoko i he toi ange whainga maari honoua kia siona, uloaki whakaatui e kakaipe a hoko whakaake ake lahi i Ninive. Koe mea honoua uki e nau au kai. Uki au kai a Ninive. Pea koe au kai a Ninive, kehe ia meha toi au kai. Kehe me hatoi au kai nai whai. Uloaki ene makehe, kamatai a mei olung, kamatai me tui. Hange ko tuku whanua koe nu tau tala noa ki ai. Kamatai a me tupo uloaki. Makehe au kai a Ninive, he na e uki a he tui, kamatai a he tui. Kai ke ngatai, fie mau ia ke kau kotoa fo yono kilu. Tau au kai fo koe ni, au kai po koe a koe si, sia stonga tau au kai kontoi ngai sia si mau Ninive katoa. Kono tolu e mea koe makehe ai au kai koe a Ninive. Koe fo kwangi au kai koe, tau tuku kai, ki inu pe, koe au kai Ninive tuku. Tuku e kai, tuku e inu. Koe whaa mea kona e makeha au kai Ninive, kau mo e manue, si he tai mahinu kai ke kau whakaofasi, whangahosi e nau tuu kai ke iaha nau kai, kai na e kau mo nau tolu e he taofi. Kai ke ngata pe, he au kai e kau ai whangamanu, toi tauanga. Hono ha nau pupuha ia e whangamanu hono whakakofu ak nau toi ngai tauanga. Ka koe makehe ia au kai koe a Ninive. Kai ke ngatai, tauanga, koe tauanga koe whaka taipe oe whakatomala. Tauanga, toi whakaefu, koe whakaefu, koe taipe oe osi ai amanaki, koe te hatokoni. Tūngai nei au kia Ninive. Mea hono ono na e makehe ai au kai koe ni. Na e ukia ke nau
tangi whakamana wahe. Tangi whakamana wahe. Aia ko uki ke kakai ke nau o ngoi whaingata koe o ku nau tofanga ai. He kai ke nau lava e nau tolu o vete ki nau tolu me whaingata koe ni. Toi foi aha whango fulu koe ni koe mate peku o pau. Koe uki koe ku whai. Ke o ngoi e ninive kotoa, ke o ngoi e tonga kotoa, o tau lolo tonga whaingata ia. Pehe kai ke lava he kau poto ia o veteki. Otu a peta. Koe mea whakaasi koe makehe e koe au kai anini we. Na e tūtu uni ke he toko tāko toa pe ke ne vete. Ke ne vete e ne kovi. Ai fuka kai fi taa koe ni o nini we mo Asiria. Tūtu uni he tui. Tangi whakamana wahe ki he otua. Pea vete, taki taha vete e ne kovi. O te alko tange ki he toko tāko vete pe e koe ho kovi a ahu. Kono la tala mai. Pea na e liliu. Na e liliu ai otua. Mai he kovi, na ne whakotutu ke whakahoko ki Ninive. Si tō atu. Ka pau e pehe a tonga e. Ke tau, ko Ninive kia toko ono kilu, ko tonga nia. Au, ai ke eka 17 ka ukai fuke pehe mau malanga ke eke ka ke toerea mai. Ka hangkau ko tongani mau taha kilu pehe. Ko lava he ono kilu ia kai a mio taha kilu ia. Ko tam ko te fai anga halai. Tam ko te fai anga halai ko me ai wa te fai. Me pene hoko. Ko ka mea fo o ni. Tam ko te fai anga halai ko me ai wa ku tau fai. Uloaki au tano ko tau leson honoa. Ka pau te tau vete e tau anghala. Ai ko mea uloaki ke tau anghala tau vete. Pe ko ere foi me ai wa fai he o tua. Tam ko vete e tau anghala ko foi me ai wa fai he o tua. Uloaki whakamore i he o tua. Ua o ku ngalo he o tua nake pehe, naku pehe. Ko tau tolfo kia. Ka ia, tataha, whai kovi bia avo, whakailo. Vai whakama, mō whakalerei, o si whakalerei. Ka koe whoko e tamu koe nai whai nai mamahi, e albe tange, kai, whamore pega, e kai ngalo ene mea, nai tukanga peha aho te atua ene mea koni me whai. Ko tau tolo pehe tau tolu ia. O ku tau whakamore, ka kui kai ke tau whaalawa tau tō whakangaloi. Whelau he koe o tua, Koe tau vete, o whakamore i he o tua, pia whakangaloi i he o tua. Haka tamu koe, mau ki motua na eke alo ai ki wholau ki muri, pau ai no polisi le ko oti ona. Mai polisi le ko tau koe pe whaunga tokua, ai koe ke lapai hono, he nai ngai pōpula ia. Ke lapai e ni ngai pōpula ke wasi re koti. Pehe tof pe o tua. Time go tau vete ai, whakamore, rapai ia, whakangalo ia na te whai hamea pehe. Time go te whai angahala uruaki, vete, whai e ho tua ngai mea le reiko ni ka kita. Ko hono ua, kua ni i, o koe ke vete ia, hola ia. Pe koe hau laki whē. No mipa wahe tolua vesi ua tolua. Asia e folfola koe ni. Koe paki motua, paki koe ni. Koe whakarea koe oe mea koe e hoko ki ta koe hola, me te anga hala. Kono whakarea ku pehe, pea mou ilo pau eni,
e mo ua aki mo tolu i ho o mo wanga hala. Ke mo ilo pauen, ho mo hola. E mo ua aki mo tolu e ho o mo wanga hala. Koe pak fo o toki mariano whakarea koe ai. Pe whakarea koe. E whai pea e pō ki mo tolu e ho o mo wanga hala. Kono whakarea whakatonga koe o whai mea koe ni. E kumi whakangā kita e he te anghala. Pau kai koe kumi peke whakairifia, koe kumi ke mau. Pau te wharea rewa e paula. Koe totongi o e angahala. Au kai koe totongi paanga pe koe to o te laiseni. I kai totongi o e angahala koe mate. Kadaki. Mahino e mea na tau tanoa, Ninive. Na tau tanoa voke au kai na e whai e Ninive. Uloaki na tau talanoa, ko he mea tau whakatoa ngai ki he otua, he wholawhola o e pongpongini. Ko i waini, ko harewa tau ngāo e whai. Ko tau whanongo ki Ninive, tau whanongo ke mea na e whai Ninive, tau whanongo ke ngāo e Asiona. Tau whanong ke me au whai he kakai he nau whai angahala. Ko e whehui. Ko harewa hao me au e whai. Au koe ni o tau loti kirikari he pongpongi ni. Mo koe kona au ke whanongo mahere te omo e TV. Ko ha e tau mea e whai. He kua tau whanongo ke wholawhola mo e talana e whai ki Ninive. Mo e ola le reina i nā sea Ninive, ihe e nau vete e nau ngahi angala mo e nau aukai. Ko tau aukai fok, ko uho e aukai ko e vete e tau ngahi angala. Ko hai tau mea e whai. Fotuan pe mea koe ni. Vete. Vete e te angala. O te ke vete koe angala ho mari. Vete angala a au. Vete e tau ngahi angahala. Tau os whanong ke whekau o mai ko he wholawhola. Ko te vete, whakamore i he otua. O kai ke pehe mai te whakamore he ika. Taimini pe, ko te vete e te angahala whakapapau e he wholawhola, whakamore i pe ngalo e he otua. Ko mea, mawhana mau pehe kuloto e whanong ki hai tala noa e tohi. Tano ko si su ai me ai e taha oku pas pia ngatu ai alangi mo kau angelo ka ilo ange ko ta foki haki foi lau mari e taha ta foki haki foi lau mari e taha ai nga uta ko mo fia ai kau angelo ilang ko no fa kau lotot ki time ko na toa ye ofa. Kapau nga uta alangi he toko taha. Hua noa e fu kakai na nau ta foki ke otua aha koe. Fotu watu. Tau ngāwe ai whai he ahoni. Tau ngāwe ai whai he tau aukai. Vete e tau amana ke vete e tau aukai. Vete aukai, vete mo e te angahala. Kou whakapapau atu. O stoko naki e otua. Ai ngai mea lele yange. Ma tonga, ma au, moho family. O ka pau te tau vete e tau ngahi angahala. Tau hiwa. Osko ia, whamore. Loto. Tau loto hu whekin. Kaweinga koe, kaweinga i whākoe ni omi he tau mea. Ka kia hau. Foi whākoe iau whakamaa opo. I he foi uluaki. Ai mea koe na honuki he otua, he laumari otua, he laumari o tau whahautu po uluaki. Ke whaki a tonga, whakafoki a tonga ki he otua ke tau.
lotu ai. Omi he o tuai e le rei maatonga, omi he o tuai le rei mai pure anga, omi he o tuai le rei ai mai siasi, omi he o tuai le rei ai maho family. Vete, e tau ngahi anga, fa no ke tau hiwa rewa, fa ngeau fa ngofulu mari e mita lawono moi fitu ke tau hiwa rewa, fa no mita lawono moi fitu. E o tua alo ofa ko au ko e anga hia, o ku tau fatu ki he afiona, e sisu whakamaa a e mauang hala. Taki he koa wai masiwa he ku ngahi hia, pea ku o whainga eiki ki he afiona. He koe unga a ngā ia whakamaa e ku hia. Pea ko e ku mo ui koe mea vai. O ku si e taimi ko tala e he tohi. Eiki ke tataki pea uhuki he wani. Malo hiwa ka taki tau lotu pea tarima e tau lotu. Malo
mana tu yang ya tonga. Ke mo tuku whanua nai whai atu ki ho awhio. Ke lawa e monu pe mo tāpua ki. Kai tua e ngori ve whai e lelei taha. Lau maari e pe mo mooni. Kai tape tau riki a hono lelei. O wana ngalo pe miho fofonga. Ngai whai ngata a ko hake. Ko wheliu li waki pe ia teki mauto. Mau
Whawhetai atu he whainga maari e. O whei ho fofonga e o tua. Toka mai ho hoi fua. Ki he lotu ho fonua. Ke mau kei ngāwe i pia ke mau kei nofo atu. I he ngāwe mahu inga mo maonga onga. Na e whai e he o uluaki whā i pouono. Ke nofo atu atonga ki he malu malu mo e rerei o e awhiona. Ka e merie mo ngā holo e whanonga ai siasi pia mo e pure anga. Pia teke teke ia e whaingataa o e COVID, pia mohono nunu a COVID. Pia maanua e whainga ai pure anga mo e whanua. Ko e uhi ko e tamaki o e whaito o kona tapu. E o tua. Mana tua e manawa ai kauanga hala. Pea ko e kresi o tau eiki ko sisu kalaisi. O whalahi ai o tua ko e tau tamai. Whiohi o lau mari e mā oni oni. Nofo mua, motonga. He ahoni peo na ahiri. Kai whai peo tai ngata. Amen. Isa o e hotani I ono whahoko ia e vete o e au kai whawhonua le whama o e au kai aneawhi me he siasi o tonga me I kirikari e I presteni ko ia e siasi whai whikau tui brotu lo fitu ka toanga I he vete ko ia au kai he ahoni le whahoko ia he presten maro lo e siasi whai whikau tu kata wheke mafi Ia e whatawange ne au takrere atu e programa ki he toa toa I he ngahi programa ko ni whahoko whai ahono hufia mono lotua e na awhiwhio King te powono ka mai tahi ne koini o wheina o tonga koini na spau o mona whare ka ma hau eiki ko ek paremia o tonga honorable hokal meri ko pia moe hau eik minista ko ka whaufonga e whare area pia moe tonga ko toa Hufia e tau ngahi ngā au e whahoko I he tau whanua Ko pe whoke kei maru mai pe mei orunga A ho tau ki whanua vai vaini I he tau e ngai whaingata whamamanahi E hoka sia mo ngai whaingata whao te whanua O whea mau e tau lotua a e ngahi whaingata pepe e ngai whea mau ko ia A ho tau whanua pe amu mamani kātoa O viai e amanaki ne au takrere atu e whamawhawa ki he toa kotoa O kai ki ngata pe I he tau kau whataha e o wharenite A pe whoki ki he kāinga koia kai whanua kau ngāpi Mo tau kāinga tonga O nau kau mai mei he ngai whanua tua pure anga O tau wheina si aki he pokalama ahoni Kai ngata e ai whamawhawa hanga tonu Ka au te epe ngai pokalama kehe e mui mui atu he tau le tio Koe whaamu Ke mou kei kau mai pe ke tau whiao I he fuawhatongia ho mou le tio walfit poi ni mai whae maa neongona tau kau whataha I he programa ahoni I he Facebook a Broadcom FM Broadcasting
Wa whaka te kau ngāu e koi ai ahoni mei he studio, meri e lau manu, mei he ni mei he whairotu I kirikari, I he whaita Facebooka, ko aripate ki sina, pepe whoki atu paurea, ko au kanuata a mo mea.